L'Association pour la Guidance, Jamiyyatul Hidaya, abarika ana sila be fote an ko balayo mane aslaman zeyo nse bortu tuma barika nan bonkani nisi drodi cerkuna Alfa Abdulmanan Jiwa Taifa nga barika an hayo na fati fati barika ana ngani me drote na nda hali irpe ka barika ana fisawite nse drodi cere abanna besinka Jamiyyatul Hidaya za abuna dro kona kancu na te ba hanfo fasidi anduna ganna mane aluba berika iri ce coronavirus nga ka barika ana Jamiyyatul Hidaya akeni adro kona abeyo kona za aluba de faru ka barika abeni Jamiyyatul Hidaya barika ayara katun ka kai andob abeyo kona aside kona afo ngano abareka akamba tumya anu kabare la ya mare sile o kaseni iri tenose Jamiyyatul Hidaya feji hala hala beri ngano abareka aka kajisi anu kobara boroma bon kaninesi na adini mene ha ha na fati yuka Alfa Abdulmanan bareka ndama kamme amatenna chonzerika ngono Jamiyyatul Hidaya akuna nga akato irpe bareka an fiso yute maru kabareka nguru de winadi kona la mission ka ate kabisa wa hangadan kama ne ceneka Alfa Abdulmanan Jiwa asitina imane jiro ka irte iri sabu se bayo to agana ko kari bayo nan na cere cenni cenni to ka cenni yo cere di ba mi tedi sa di ka kanti war ka cere hin ka boro sin tetere kanti ka feji wo ka no honne no mojine o ka solom ngono iri nyanzi Umar kan ngaya guru i cere ne ya to ngaya ka bor sinti ka kanar se jawabi di a hinza di kuru daidai hay kaya asal balu na jisi bongo to abanna nga irwe ma Salmata Adam nga nga bongo duku tekeyu to kabar hay ka akanar se jawabi di te hin kante alhal mone duka tano wakati uga nga abanna warka duku tekeyu ngono irwe ma Ummu Aisha kan ngaya ka bor hinzante to der pe ma nam cene cene ka abada mun kamme irpe ma barkate akwai tere be ma tiba yesu ba ni na rafiya jami'a Hidaya mane buru kurpe ka mun kamme dan yurpe mal khairi banan sai irpe ma yesu mahin ka hawdisi alheri te keyo nheiba temako te keyo kurpe baraka ilmarefa Sheikh Alfa Salisu Karike abareka ana mechine te tutuma se amare se ngabine baraka anam fo chimi ka bine chiban se za turko ka kwinu moro mone kurpe Alfa Salisu Kale wa hangadam amechine ga ko karka ba mai ka te rike kibira ma da musin mun mizan hasanat we boro yo gon kan na jaiza tin kan ta hin zarkeno mun kan ka ka te rike ma du yeti warta mun ne na fijino irke ma yara ma du yeti se ke tare ma gwi ci la har mene irke ma na yo no ko ma baraniyo kan baka bara yesi mbo ci hay kan tunu na halil siyo banna ba ci hay kan tunu na zari mojine an bara sira ma tare o de mo ko mojine an du te nga ta ci kulu irke ma khairi bana ce di koy non tuma barakan na khairi o te ngono tere banne no zabi ce di ke za adike ce di ke ma mundi ce ma ay kayon ke ce jodi ke ma bana ni sai ma kin na radio mojine akwai tare din magana warkayon na kuma dan dan ken ken na katon na hol do ayo irke mal khairi banan sai ili ko jama'a idan wala makurpe la kal yeti hewoga za guru sinte ko guru yi kurpai harankara illa dan illa sati fadanga kuna amma de irke ka to yes ke sati wura akono ni gan su wuro ko to yuden deni o ka su ya fata kuna ban ka ka mata bakar su kunta dirke ba yesi ni ka Quran jo don guru har bro jo don guru to de ya no abu mata bata Jama'atul Hidaya asabun kumane igono ko foyotani kulpeiga kan de gono group kuna ti atun na gabi pebel amma to yi sibani na lafiya a gabi mo ma bisa hala mane barkayun kan me da murse a kuna irke manga domin jama'iyar cere a zakata a sarata a gominta hay kulpei cereta a hay bi tan go islam tere be tenna président nuhum mande abul kum fo irpe pebel ci se sabiqu ila maghfiratin min rabbikum hay kam batte kadum norpe kosio wa gasateni ye hay kulpe gasana ngunu ko te ni kan ne fodam ma gasana wa tente pebel ma firjote mosuso mechino yo banna abareka ana boro kurpe kadin kame gunu Jamiyyatul Hidaya amane harkatu tumun man ka boro kote kurpe adrosin kuna abareka mare boro kurpe se ko hunde mare pebe marci bayi sitago warkayo irpe ka abareka ana fiso teke da mbar sinte ngaw ka iriche Umaru Mande ka gunu frankari che sanawi zubu ganna kurane do nga pe bareka a hunu boro sinte nga na fi hala hala be diza ka layo ngano abaji ngari man ene no yende Omar Mande da sanawi isabu jami'a Hidaya jama'a kurpe se. Se ina ba mai fo ni ter ke ke malkeri bananse ya ter ke bi ma ito yesi ga tar kuna akiya ka akibo sinti na akiya ka abuwa fi. Masha Allah. Ako jama'a kun taifo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ai no Salmat Adam zazun tori ko jami'at hidaya afizi jama'a group pe fo zani murusi da kalim ru ko korko pe amagan na fayo ka saka ite bi ya jef kaka bole hankante. Masha Allah. Kama ito yisi ai no mande ina pe sabu kuma kana kuma ne jami'at hidaya na kuma inna fayo fo nganna agriteriyo fo bi musabaka kan tersedi haya ci bolin zante il pe ko be malheriyo bana wal kayo ka ko gbe wo ten il pe masun farani il pe ko be makame za bongo abara jarano za yara be imam maliki ko. Jamuyatul hidaya wa beka marga berino igbe berino ka anduna ganna mename ganna tu tuma krono abare ka akono ko alheri be te za te mako za kamedan yo za haika ko bara mongonte yo awu na wa maka asramaga ngandu labari be yo naka nte asrama trama do aka ko modine za jigiro chidiyo za lokoyo za shatoyo za chobugo yo za haitu tuma za koyo seni ngate ndrodi chirwa za koyo ngane alamari bori yo seni ngate jamuyatul hidaya kuna gbeitu tuma ka gbe ko bara action humanitaire ka ya bara taimako fa ban ngane jiro an duniya ganna sin kuna a kulpeino jami'atul hidaya ate wannan ne da muga ba man kame boron gono ko ba maci na diro den da mbar anan konno nga mba mabaraika na kame da jami'atul hidaya a diro sin kuna mabaraika na kame da muse na ngane arziki in hine kance ba ilmar alfa salsu kaleno mbaraika ndiya mabeka ate madu labari jami'atul hidaya kuna au ngane hangaman manu kan gono parama yo kurpe kuna bor kurpe mako kalka isina dam duniya ne ka pe kula har ngano zagayo ka jami'ar fidaya agro ko te kuna mako kal mbiye mparam ambare ka agono drod sen kuna ngambo yo ferino chini na za ko war ka kurpe mba mate makote in kagara jami'ar fidaya kadama kan me deri pe ba te makuri aga mani alheri te ka tomu kamba amma sakan ka tun ko ai dam jami'ar fidaya kan me manna ni da ka insha Allah innar pe be tabaraka wa ta'ala akame ngoro ko alheri dam han kambenen bare kana yaga dan ka haifa dam indor pepe bir kame kulpe manani dan ka be ka lahara ba bir gonu se jam'iyatul hidaya la yawo amane hidimena ka nte it pepe bir marci ba yesi yesiyo kana mahabbe bir ka bisate nsida kuna yesi tago.